A fi ydi Abu Thawl. Dwi wedi eistedd yma ers dros 4,500 o flynyddoedd. Pwy ydych chi? A fi yw Emyr. A dwi wedi bod yma ers 5 munud. Ond gwed rhywbeth wrthai Aberthawl. Os taw Aberthawl yw enw di, pam mae pawb yn dalw di'n Sphinx? Emyr, mae ateb syml i gwestiwn syml. Ti'n gweld, yng Ngwlad Groeg roedd na anifel yn byw, gyda chorff llew a phen dynes, jyst i fas i ddinas Thebes fel mae'n digwydd. Ta beth, pan nath y Groegwyr fan hyn a gweld hwn, mi welon nhw dybygrwydd, mi alwyn nhw fe'n Sphinx, a Sphinx mae wedi bod ers hynny. Ynta Sphinx? Wrth gwrs. Wel, hwyl fawr Sphinx, yn credu felly ni fynd i weld y pyramidiau, ie? Oce. Hello. Hello, good morning. Emyr. Dim ond un ffordd sydd wedi deithio ar dywod, a hynny mewn beach buggy. Dyma nhw, y beach buggies gwreiddiol. Right. Ac mae'n amlwg nad fi oedd y cynta i'r boi ma, Haji Camel, daflu ar gefni yn ifael. Woke up again. Bant â ni am yr hanner milltir o daith, bod y pyramidiau'n ymddangos dipyn ymhellach yn niwl cynnar y bore. Roedd hi'n amlwg bod y cymilod wedi gorfod codi'n gynnar hefyd. Roedden nhw'n ddigon cysglyd a caraf. A diolch byth am hynny ddweda i. Roedd rhaid teithio heibio'r pyramidiau lleia cyn cyrraedd at pyramid mawr Cheops. Cheops yw'r pyramid hynna a'r mwyaf, ac wrth ddod yn nes fe gawson ni sioc wrth sylweddoli ei faint. Mae e'n 137 o fetre o uchder, ac mae wedi wneud o 2,300,000 o flociau carreg, a phob un o'r rheini yn pwyso 8 tunnell a hanner ar gyfer taled. Os oedd hi'n anodd esgyn ar gem camel, roedd hi'n anoddach fyth ddod lawr. O, wel, pwyso nôl, medda Haji, a lawr a fi. Okay. Well, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, sir. All the best. All the best to you, sir. Y dasg nesaf oedd dringot fynedfa'r pyramid, dim ond rhyw 6 res o gerrig i fyny. Tasg oedd Emyr yn llwyddo i gwblhau yn rhwydd, a ffenest a ffaglu ar ei ôl. Fydden ni wedi hoffi dringo i'r copa, ond mae'n angyfreithlon i wneud hynny erbyn hyn. A falle fydda'n ngharad i nilyn ni, se Haji a'i wi Allen chydig yn nes. Roedd hi'n dywyll ac yn gul tu fewn i'r pyramid, ond yn amlwg yn gampwaith pensaernïol. Ond y fe angharad, ond nhw ddim mor glyfar hynny, neu mi fydden nhw wedi rhoi escalator mewn na. Na, Emyr, achos mae'r lle yma'n llawn y goridorau sy'n fod yn gyfrinachol. Ti'n? O, Emyr, faint fwy sy'n fynd. O, mae'n dibyn o ffordd o'n credu. O, na. Arwen di. Roedd hi'r un mor serth yn yr ail goridor neu'r oriel fawr. Ac mae'r cerrig mor agos at ei gilydd fan hyn, mae'n amhosib gosod pin rhyngddyn nhw. Neu hyd yn oed flewyn o wallt, ac ar ôl y pleser o gael sefyll am sbel eto, roedd rhaid cropian mewn i siambr y pharo. A siom a dweud y gwir oedd y stafell honno. Stafell gymharol fechan a dim ond sarcophagus gwag lle unwaith gorweddau corff y brenin. Dim llun na cherflun yn unman. Heddi mae'r pyramid fel grisiau, ond ar un adeg roedd yn llyfn gyda haen o garreg wen fel copa pyramid Chepren yn y cefndir. Ac wrth gerdded nôl i'r bws, troi edrych am y tro ola ar 3 pyramid Giza. Mycyrenius, Chepren a Cheops.